Inggih, Ratu, para pamiarsa sareng sami, wiakti ngawit irika makadi angganita Dang Hyang Dwijendra. Kanggén Bagawanta Puri. Sayuwakti pisan gumanti kanggén maka Bagawantan Idané irika ring puri Gélgél. Selid sanja nuntun panjang. Ri kanjekan Ida nuntun para panjaké duk punika nénten pisan ngitengang inggihan dedauhan siang dalu wiakti kadi anggan Ida prasida nuntun panjaké. Nénten nguwun kayun. Yadiastun Ida sarahina wengi nuntun panjaké irika, nanging Ida nénten marasa lesu tur maning nénten waneh-waneh sangkaning garjita manah Idané. Panjak Bali seneng pisan. Wilangang titiang duk punika kawéntenan panjaké sané wénten ring Bali, tan sinipi wiakti pikayunané, sapunapi sané ngawinang. Polih sundé saking Ida Sang Pandita. Panjaké seneng riantukan polih sasuluh yadian tuntunan sané mautama saking Ida Sang Pandita makadi anggan Ida Dang Hyang Dwijendra.